A da ni nôl efo Lisa am un cwrs ola bisgedi siocled dwbl sy'n addas iawn i fynd efo paned bach o de efo'r tywydd o maid i Lisa. Felly, beth ti am wneud i efo'r siocled? Fan hyn, di bod yn toddi... Ti di bod yn fysi yn neud y siocled. Dwi wedi cael swydd unwaith. Bod yn ofalus. Ti di wneud swydd da. Diolch yn fawr. Jyst i ddangos i chi beth sy'n mewn yn yr reseit. A beth sy'n gyda ti fyna yw'r siocled, so llong cwpaned o siocled tywyll. So, fel chi'n gallu gweld fan hyn, 85%, 74%. Tywylla gyd yw'r siocled fwyaf chwerw bydd e, ond mae cymaint o siwgr mewn bisgedi beth bynnag, maen nhw'n balanso i gilydd. So ni'n cael lliw bach tywyll neis trwy ddefnyddio siocled tywyll. So mae gyda ti'r hanner cwpaned o fenyn a cwpaned o siocled wedi toddi gyda'i gilydd fyna. A gyda llaw, does dim eisiau ban-marie. Ti'n meddwl yw ban-marie? Dim clem, so dwi'n offeryn yw. Bowlen wedi cael ei ddod i dros sosbaned o ddŵr sy'n berwi, fel bod y stem yn toddi. Lot o bobl. Os wyt ti'n toddi siocled, mae eisiau ban-marie. Os wyt ti'n toddi siocled a menyn, gan bod y menyn yn toddi gynta, mae'n arbed y siocled i losgi, ti'n gweld yn erbyn y gwylod. Felly mae jyst mewn sosban fel yna yn iawn. A wedyn mewn fan hyn, mae gyda fi'r 3 wi, a mewn at hwnna, fi'n mynd i chwanegu 3/4 cwpaned o siwgr man. Yn neis, mae'r cwpaned bach na ti fyna, maen nhw'n neud bywyd yn rwydd. O, maen nhw'n lliwgar. A ti'n meddwl beth sy'n neud bywyd yn rhwydd, i fod yn onest? Paratoi o flaen llaw. Yn hytrach na ôl y pacyn a pwyso a mesur wrth fynd wrthi, os oes popeth wedi cael ei wneud yn barod, jyst mater o cyfuno'r cyfan yw e. Felly, pobl yn gweud bod fi'n neud bach i ddisgwyl yn rhwydd, dim ond o achos bod paratoi wedi cael ei wneud yn y man cynta. So mae werth wneud ni, a mae'r bwytau yma yn paratoi o flaen llaw. Ac dim byd gwach chwaith, mae ti'n dechrau wneud rhywbeth, ti'n mynd i'r cwpwrdd i ôl rhywbeth. A dwi'n dyti. Mae hwn yn ffordd da. Amal, pan i'n cwcio bisgedi dwbl, chocolate dwbl. Nawr te, so mewn yn y bowlen arall, llwyed bach o pwdwr codi, cwpaned o flawd codi, a sim rhaid chi ddod i hwn, ond fi'n teimlo bod bach o pwdwr coco yn ei popeth to yn dywella. Pan sydd yn ddau bolen o'n, beth yw'r... Wel, fi'n cyfuno'r rhain yn dda nawr, fi moyn yr pwdwr codi na i fynd trwy'r flawd, a'r coco i fynd trwyddo hefyd. Os oes gyda chi fwy o amser na fi, gallech chi hyd yn oed dod i fe trwy rhyddill bach, as mae coco yn tueddol o fynd yn lwmpog. Felly, mae gyda ni 3 gwahanol rhan nawr, y wi a'r siwgr, y blawd a'r coco, a siocled. A mae gen ti'r siocled. Nawr te, so mae hwn nawr yn mynd i gael ei arllwys. Ni wedi gallu gwneud oeri tamed bach, tamed bach, fel bod e ddim yn neud yr wi i goginio. A wedyn, jyst arllwys y siocled, yn debyg iawn i brownies. Right. A beth sy'n neis ymwyr bisgedi yma yw'r ffaith bod nhw yn rhai, ti'n bod yn lle bod crunch gyda ti, ti'n bod yn rhai ti'n cael yn y siop sy'n bach o chew yn y canol. O, fel brownie. Ie. So, mae yn debyg i brownie. Felly mewn o'r siocled a'r menyn mewn i fanna, cyfuno'r cyfan, edrych i weld os oes eisiau rhywbeth arall, a fi'n mynd i ddod i tamed bach o vanilla, ond gallech chi ddod i bach o zest oren, neu zest lemon, fan hyn i gael blas bach gwahanol. A wedyn, y peth ola, bydynwn ni hwnna mas nawr, fel bod ni'n gallu plygu hwn trwodd. So ti'n mynd chwisgo fe mewn? Na, fi'n mae'n cadw tamed bach o air nawr mewn yn fe. Dwi'n mynd bwysig iawn, ond mae fe yn help. Flat ydy'r bisged, beth hwnna, lle ddim... Nawr te, beth sylwch chi am hwn nawr, yw bod e'n llaeth iawn, bod e'n rhydeg. Newn ni byth bisgedi bach mas o hwn. So, y cyfrinach yw i ddod i hwn nawr yn yr oergell am yn anffodus rhyw 2 awr. A fi wedi trial ffindo ffordd fi wedi dod i fe yn y rhewgell, fi wedi trial ffindo ffordd i wneud y holl beth ynghynt. Ond mae dwyar yn yr oergell yn neud y tric. So, allan ti'n neud y cam, mor bell ar cam na, gweda di nawr, yn y nos, gadael e dros nos a neud y gweddill ydyn nhw wedyn? Digon rhwydd, a fe wna'n berffeth. So, sy'n mot faint mwy na 2 awr? Na, dim ond bod e yn faint 2 awr. A wedyn, yn y pen draw, fe welwch chi'r gwahaniaeth fan hyn nawr. Fi wedi tynnu hwnna mas o fowlen mowr i ddod gyda fi. Fel ti'n gallu gweld nawr, mae hwnna, wedi'r camera'n gallu gweld pwy mor... Fel mae hwnna'n rhydeg. Byddwn ni byth yn gallu gwneud hyn heb 2 awr yn yr oergell. Reit. So peli bach wedyn, a does dim eisiau nhw lot fwy o faint. Na. Ydy'r peli bach yna, dwi'n gwybod dwi'n neidio ymlaen cam, ac chi'n gweld y bisgedi gorffenedig wedi, yn lledaenu i'r meinti yna wedyn? Odyn, achos mae'r pwdwr codi yn neud i waith, a hefyd, falle oedd rhaid tamed bach yn fwy, ond dim llawer. Beth sy'n bwysig yw, a mae'r bake-off nôl ar y teledu, na dywe? Bydde Mr Hollywood yn gweud bod rhaid i bopeth i fod yn gyfartal. Dych chi ddim yn moyn un enfawr a un bach ac yn y blaen. Beth sy'n bwysig yw bod nhw gyd, beth yw eu maint nhw, yr un peth.
Ar beth wyt ti'n rhoi rheini nawr? Mae dy ti fel... Yr silicone. Ie, silicon yw e, ond os ys dim un o'r reina dy ti... Just papur gwrthsain. Reit, ti'n eisiau rhoi sain na dim byd ar hwnna? Na, just fel rhywbeth bod nhw ddim yn sico. So, chymod, y greaseproof paper arferol. Cwpl o rhain fwy o ofan i fi wneud. Cnau fanna, os dwi'n dod i cnau, dyw'r plant ddim yn twtio nhw. Felly, rhenna i fi, un i'r plant, gyda'r chocolate. Ond to fel wedes i, oren, bach o chili hyd yn oed, dewis unrhyw flas i mynd gyda chocolate yn arbennig gyda rhain. Dod i'r rhain mewn wedyn am 10 munud, dim lot fwy na 10 munud. Okay, so ddod ni rheina mas o'r ffordd. Os da fi mlaen ar rhain, ti'n gallu gweld, maen nhw yn sgwari mas tamed bach, ond maen nhw'n codi, a hefyd mae cracks bach yn mynd ar eu top nhw, a mae hwnna'n dangos bod nhw wedi wneud, ond bydden nhw dal, tymed bach ar ochr meddal, does dim crunch. So fel fi'n gweud, maen nhw fel y brownies. So ti'n gwybod bod nhw wedi goginio pan maen nhw'n dechrau craco? Craco a disgwyl yn sgleinio fel yna. Just mewn pryd.